Aus all deenen exzellente Grënn, déi d'Virriedner genannt hunn, wäerte mir als adr dësen Text och matdroen. Mir wäerten allerdéngs och an der Praxis kucken, datt dat och ëmgesat gëtt, well effektiv hate mer Defiziter, déi net tragbar waren. Et koum vir, datt an Dossieren um Untersuchungsgeriicht Farde waren, op deene stoung, à retirer en cas de consultation par un avocat. Ganz oft koum et derzou, datt Verdächteger verhéiert gi sinn, ouni datt den Affekot konnt virdru mat e schwätzen. D'Madame Loschetter huet ganz richteg gesot, dat ass eng Selbstverständlechkeet. Soss brauch een net en Affekot derbäi. Soss ass dat einfach nëmmen e Simulacre vun Droit de la défense. Dat ka jo net sinn, datt en Affekot net däerf mat sengem Client schwätzen, éier e verhéiert gëtt. An drëttens wäerte mer drop oppassen, datt all Mënsch effektiv wesentlech Dokumenter a senger Sprooch kritt oder an där Sprooch, déi e versteet, inklusiv de Lëtzebuerger Dokumenter, déi a franséischer Sprooch zum Beispill verfaasst sinn. Ceci étant dit, stëmme mer deen Text hei mat grousser Freed mat.